रमेश भाई କହିବେ ମତେ ଆଜ୍ଞା ମୁଁ ଅପେକ୍ଷା। ଆଜ୍ଞା ଜୟଗୁରୁ ରମେଶ ଭାଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ଲାଇଭ୍ ଅଛେ ଆମେ ଜୟଗୁରୁ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ସ୍ତୋତ୍ର ବନ୍ଦନ। ଓମ୍ ବ୍ରହ୍ମାନନ୍ଦଂ परम सुखदं केवलं ज्ञानमूर्तिं गुणातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं सर्वदि साक्षिभूतं भवातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरु जयगुरु आज कौन से कारण यांत्रिक असुविधा सकाशे विलम्ब आमर निगम सदाय 261तम अधिवेशन आरंभ कर कुछ विलम्ब घटी से श्री ठाकुर श्री चरण क्षमा प्रार्थना सहित उपस्थित समस्त भाई और माँ मान पाखे क्षमा प्रार्थना करूँ किसी यांत्रिक असुविधा सकाशे विलम्ब श्रद्धा कार्यक्रम आरंभ होती सहित आम आ कि समय नष्ट नक बर्तमान टुडे वी हैव जगन्मोही दास फ्रॉम Hyderabad शाखा संघ to do the Swadhyaya Seva from Sadguru Sri Sri Nigamananda English Jivani. Ma is from Hyderabad Shaka Sangha. I am requesting Ma to start for Swadhyaya Seva from page number 256, second paragraph. Jayaguru Ma. Jayaguru, Sadguru Sri Nigamananda. I narrated the entire episode to Thakur and then sought permission to share it with others. But Thakur advised me not to tell anyone because no one would believe it. I obeyed him. Another disciple, explaining his experience, said Thakur had initiated me along with my wife. I started meditation sincerely. Once, while meditating, I saw a very bright light vibrating. Within the vibration, I visualized the Dasabhuja Durga image sitting in the middle. I have heard from Thakur that many other images arrive before one visualizes the objective of meditation, which is Thakur. One has to discard these in favor of the objective of meditation. The moment I remembered this, the image vanished, and many more images arrived. I discarded this, and they also vanished. Then I visualized Thakur seated on a white swan in the hollow of the bright light. At the sight of the incredible spectacle, I fainted. After some time, I woke up and became conscious that I was sleeping on my bed. The uniqueness of Thakur lies in his unwillingness to seek the truth about creation or Brahman. He embarked on a quest for knowledge about death and the afterlife. After attaining success in his deep probe, he realized the cause and effect of the creation, sustenance, and dissolution of the universe. That is why he was the master of understanding death and the afterlife. He has presented a treasure house of facts about spiritualism and truth.
both of which are ageless. The entire human race can benefit from that. He has presented facts verbally and through literature. These are unparalleled and can quench the thirst of any seeker. His writing about death can shed light on many unknown facts, ultimately removing misconceptions about death and life after death. Going through these, one is sure to overcome the fear of death and gain knowledge of the other world. It is because he left his house and the comfortable salary to find out facts regarding death. What is death? Which is the ultimate truth about life. Is there a bridge between the two words? Can we communicate with someone living in that world? Just as there are specialist doctors for different diseases, the elevated souls or saints who have complete knowledge of truth are experts in particular fields of truth. Thakur is a specialist in the field of death and the afterlife. His vision touching the material world had reached the world of subtle, casual, and even Turiya. Thakur could visualize, talk, solve problems of people residing in the other world. Even he was able to show someone from the other world to people who prayed to him for that. Interestingly, it takes him no time. Though he opposed showing any supernatural power, he did so for the sake of his beloved disciples. Those who have no faith in the existence of God and do not believe in spiritual performances admit that death is the ultimate end of life on earth. Thakur had said, be it today or tomorrow or after 10 years, one is sure to meet one death. One who is the emperor and remains surrounded by hundreds of soldiers, and one who lives in a cottage, all are sure to die one day. Death does not consider the wealth or the good deeds of a person. It arrives uninvited at the predestined moment. No one has the power to defeat death, but one can transform death into a pitcher of nectar by acquiring knowledge about death. He has categorically presented the fact about death as always remember that death is inevitable. No one knows when death will arrive at the doorstep. Before embarking on any performance, one must remember death. If you can do that, you will never get involved in sinful activities. If one thinks about death, one cannot harm others for one's self interest. Then Maya or nescience can never bind one to the false sense of relation and responsibilities. The wealth and material positions will remain here as before, which has been here from time immemorial. Many before me have tried to stay attached to it, but the flow of time has forced them to vanish. The world, along with its bounties, belongs to none other than God, and it has to remain like that. One must remember that I can take nothing with me. When the time for departure arrives, I am not the owner of anything, and I am here to serve God to whom all these belong. Always remember that qualifications, wealth, and intelligence will turn to dust when the time comes. Death will shatter your notions about position, designation, strength, and pride. Now you consider someone as weak, helpless, and know that you can become victorious over him easily. But at a time will come when you will lie powerless in the funeral ground. No one will come to help you because no one can help you. If you can remember this truth, then you will not get attached to any of these material objects or worldly relation. This type of thinking is necessary for those who accept their belongings will eternally remain with them. Those who are trying to increase their wealth, who think this very body is me, but those who have acquired some knowledge about God and the temporality of material pleasure, wealth, and power for them, death will become the gateway to unceasing pleasure, peace, and tranquility. We are going to present a letter written by Thakur to one of his disciples to shed light on death and to remove the fear of death from his mind. The letter was like this. People become afraid when the word of death is mentioned due to the lack of knowledge about death. Fear of death
cannot help you when it is evident that death is inevitable. Especially those who have taken shelter under Sadguru must know that ultimately they are going to the wonderland of pleasure and peace, the abode of Gurudev after their death. For them, death is the gateway to that wonderland. Hence, one must not fear death and instead wait for it to arrive. Look, when you cannot avoid death, it is best to remain prepared for it. Preparation for death means to acquire knowledge about death. What becomes of the soul after death and about the afterlife? And this is sure to repel fear of death from your mind. You study and discuss death, and by doing so, your very life will be developed. There is no reason to be afraid of death. This happens due to a lack of knowledge and due to misconceptions about death. The society, which remains backwards, has painted the picture of death viciously. The more backward society is, the more vicious the portrayal of death. Even the so called advanced society has described death as the valley of darkness. But truth cannot remain hidden. In reality, the saints have discovered the truth about death and life through yoga and spiritual practice and have presented it to the world. Thakur had both powers, such as the power of yoga and spiritual success. He has vividly presented facts about death in his literary creation. Tattwamala, he has said, death means a significant change. People say this about a dead person, implying that their ayu or longevity has ended. Here, ayu means linga sarira or subtle body. Many think death means a change of habits. Truth is, death means a change of inner self. In today's world, many people believe that life is over after death. That is not the truth. Thakur has said, do not think that the death is the last frontier of life and everything is finished after death. It is not like that. Though death means a change, it does not mean a complete change. As a bud becomes a flower, the quality of the bud remains intact in a flower. In this way, a person's specific attribute remain alive even after death. That is the reason saints have opined about death as a journey of the soul. Thakur describes how death arrives, takes the being into its fold, as the change occurs the moment the body of a being becomes complete. The mind is also subjected to this change. This change is not visible, but it happens without fail. The older a being becomes, the more apparent its soul becomes in the world of consciousness. The soul, which is the subtlest of subtles and free to move anywhere, knows the body as an insentient object. When it does not remain viable for the soul, it discards it in favor of another body which is subtle by nature. But the cardinal organs do not want the soul to leave. The physical body tries vehemently to clinch to the soul. The signs of pain visible at the time of death are result of this turmoil. Consequently, there is no pain at all. It is an obvious sign of the soul permanently discarding the body. In reality, the pleasure one feels at that time is beyond any description. We think the body is in pain, but it is a sign of inner pleasure. The outward expression of extreme sorrow and extreme pleasure is the same. There is no pain in natural death. If one does not die from a disease or an accident, then there is no reason to feel pain. Rather, death is like a sound sleep. It is more like the rest after a day's hard work. The dying person does not like to talk to anyone because at that moment the dying person becomes detached from everything in the world. Our prime duty is to leave the dying person in peace, but due to misconceptions about death, we cry aloud, creating problems for the departing soul. If one dies in an accident, the formation of the subtle body is delayed due to insufficient preparation. It is a natural death. If one dies after falling ill for some days, accidental death makes the physical body unusable instantly, and that creates the problem in the formation of the subtle body. Death may come in any form.
but it leaves the same feeling in everyone. Thakur has described the manner in which the soul discards the body, as at the time of death, the spiritual knowledge of the dying person gets enhanced and the picture of the future abode gets displayed before him. And at the time of a death, a very subtle soft circle of light gets formed around his neck. The cerebrum and the cerebellum mature and become visible. The electromagnetic field responsible for activating organs leaves them and ascends to the brain, enhancing the dying person's intelligence by multiple times. This happens in each case. The brain of a dying person attracts this electromagnetic field, leaving organs inactive. As a result, a subtly illuminated circle forms around the head, and this illumination gradually condenses. As this activity of the brain goes on, a vibration occurs in the atoms of this illumination. Slowly, this illumination takes the form of different parts of the body. One who has not become successful in yoga or lacks spiritual knowledge cannot experience this formation. The impediments present in the physical body while alive do not remain so in the subtle body. As the barriers that veil the soul are no more, the soul moves upward speedily. Like this, the soul with the illuminated figure stands close to the dying body. The soul also does not want to discard the body with which it has spent so many years together. There remains a fragile connection between the dying body and the illuminated body. This situation persists for some time. This is why the funeral should not take place immediately after death. The experiences or data take some time to be transferred from the dying body to the newly formed subtle body. That is the Jai reason. Guru Ma. Joy Guru Bhai. Jagan Mahima, Jai Guru. Joy Guru Bhai. Without assigning yes and Jagan Mahima, he has done excellent Swadhyaya Seva. Actually, the Seva was dedicated to Om Prakash Linkabai from Mumbai Shaka Sangha. Due to, I don't know exact reason why he has not joined. Anyway, Jagan Mahima did excellent Swadhyaya Seva. We all pray for you and your family at the lotus feet of Sri Sri Thakur Maharaj Ji. Stay blessed and do the Seva for Sri Sri Thakur Maharaj like always. Jai Guru. Joy Guru Bhai. Jai Guru Ma. খুব সুন্দর ଭାଇ ବୋଧେ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି ଜୟଗୁରୁ ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ ଗୋଟେ ଭାଇ ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି କୁଶାଲ ଭାଇ ପଚାରୁଥିଲେ ଆଜ୍ଞା ତୁରୀୟ ଅବସ୍ଥାଟା କଣ ତୁରୀୟତା ଅବସ୍ଥା କଣ ଆଜ୍ଞା so I'll try to say that in English as clearly as I can. In Mandukya Upanishad, it is stated as there are 4 states that we go through. Jagrata, Swapna, Susupti, Turiya. Jagrata, waking time, dreaming time, deep sleep state, as well as Turiya state. Turiya is called the 4th state. And what that is essentially, it is always present awareness that I am nothing but Atma or Brahma. That is Turiya. And it is the witness to the other 3 states, Jagrata, Swapna, Susupti, or waking, dreaming, and deep sleep. It actually witnesses those 3. And if we go to Shankaracharya, the way Shankara has explained that, Mandukya explanation, is the true nature of Turiya is actually self, or us, or Atma, which is identical to Brahma. As Thakur had said, Brahma, Atma, Bhagavan, those are 3 different states of same Brahma. As Maya Avastha and
Ghana Avastha and Vigraha Avastha. So Turiya is nothing but that Brahma Avastha that witnesses everything else. And also Sankaracharya says that, and Thakura has also said that Turiya Avastha is actually our natural state. These Jagrata Swapna Susupti, or waking, dreaming, and deep sleep, are essentially false state. It goes away. It doesn't stay forever. And every as the time passes, these states passes. Whereas Turiya always is constant, stays fixed, and that is the one which is observing all these other states. Jayaguru. ଭାଇ ରବି ଟିକେ ପଢନ୍ତୁ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ନାଇଁ ବି ଲେଖିଛନ୍ତି ମା ବି ପଚାରୁଛନ୍ତି ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟାଲ ଡେଥ୍ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ଠାକୁରଙ୍କ ଭକ୍ତ ମାନଙ୍କର ହୁଏନି. ଇଜ ଦିସ୍ ରାଇଟ୍? Okay, then we have to define what is bhakta. Right? Correct. So true bhakta, yes, it should not happen. We all call ourselves bhakta, then our bhakti towards him, it may not be completely in the right state. So if you said bhakta manankara hueni, or bhaktas will never face accidental death, a lot of times accidental deaths are destined or parabdha. So if you came with that parabdha, that's going to happen. If you read some of the letters of Thakura, I remember now, go to Chithi number 3, the book number 3. It's in first 10 or 12 letters you'll find this. One of his disciple dies of tiger attack. Tiger, he's in some place and then tiger shows up and kills him. Thakura says that since it was an accidental death, he's going to stay in that fearful tiger state for a little bit, but I'm blessing him so that he clears that and has a upward mobility in his afterlife. So Thakura can help being a bhakta of our Gurudev. Gurudev is going to bless us such that if it was destined, or if it was parabdha with us, accidental death will happen, but the issues with accidental death, that they stay in this ignorant state for a very long time, that shall pass at a very short time frame, is what we learned from at least that one letter I'm referring to. But there are other instances that has happened with Thakura's disciples. Other example, if you give, Kaviraj Goswami, who wrote Chaitanya Charitamrita in Bengali, died of suicide. He committed suicide. He was a great devotee of Chaitanya Deva. Then why did that happen? So these are all lot of parabdha that drags us there. But if you truly love your Gurudev, if you really devoted to your Gurudev, Gurudev will save you in that afterlife. Jayaguru. Jayaguru. Nicely explained again, Jayaguru. Yes. Smita Pandama asking, we know that everything occurs is destinated. So an accident also is destinated. Then why an accidental death is a subtle body formation is late? Everything is destined. Like Ma says, yes, everything is destined. It's all parabdha. You can see, actually, everything is not parabdha. There are some kriyamana karma comes into play. Like you did some good deed now, you did some bad deed now, and the result of that immediately is available, and you are suffering or enjoying through that. So not everything goes in that order. If you say destined, it means parabdha. But a lot of the things that we do are destined. Some in more bhakti tradition believe that, Thakura has said this, without God's will, a leaf is not going to move in a tree. So that is a very devotional concept,
and Thakur has accepted that as he instructed us to follow the path of devotion. The thing is, it depends on our belief. If we believe that everything happens through God's will, then even if this thing happens to us, we are not going to be disturbed or perturbed or take that any other way. It just comes and goes. It's just another thing. Whereas, so Ma's original question, going into that if it is destined, why we are suffering? We don't have that 100% faith that everything is destined. So we go through, we suffer. If we did, we would not suffer. Then there will be no delay. Exactly. So if we are aware, we talked about Yoga Nidra other day, last week. So if we practice Yoga Nidra and we get into that state, death is not going to, matter that much. That awareness is going to be with us, which is what Thakur says. Practice Yoga Nidra, or just simply say Jayaguru, Jayaguru. Whenever we have little time that we can say Jayaguru, just keep saying that. That prevents a lot of these things. Jayaguru. Anything else, Rabbi? My math lecture, whatever we are doing, is his wish only. Yes, it is. It is. We need to have firm faith in it. We a lot of times don't. If we had firm faith, then we'll behave like how gopis behave. Gopis used to say, I'll say it in Odia, Kete kosto noyasila Krishna thibaru kichi nobadhila. We faced a lot of difficulties and obstacles through this time, but since Krishna was there, we didn't feel it. We didn't feel it. So that is what going to be our state. If we say it's all Thakur's will, we had an accident, we broke our leg or what, that's okay. That is fine. It is Thakur's will. If it is Thakur's will, why are we worried about it? Let this body break. I'm not this body. So for that, I'm saying it very easy, right? To do it in practically is not that easy. That is where it is a test to our belief, our firm belief on him. If we truly believe, do you think gopis did not face difficulties? They did. They faced a lot of difficulties. Some of them lost their kids to Putana. Some of them lost their kids to a lot of other things. They had rain for 7 days. Their houses were flooded. They didn't know where to go. They went to Govardhan and Krishna saved them. So a lot of these things happened. But they're saying, yeah, all this happened, but he's here. He's here. We don't feel it. He's here. So that requires a lot of faith. And we can pray to Thakur that please give us that faith, because all by ourselves, we are not that strong. Our mind is not that stable. We cannot achieve that. We pray you, Thakur, please give us that level of faith in you. ଆମର ସେ ନିନିମା ଦେଖିଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଲାଇନ୍ ସେ ବୋଧେ ଯେ डिलीट କରିଦେଲେ ଲେଖିଥିଲେ ଫେର डिलीट କରିଦେଲେ ଛାଡ଼ନ୍ତୁ ଆଗକୁ ବଢିଯିବା ଟାଇମ ହେଇଯିବ ଭୟଙ୍କର ତୁଷାର ଭାଇ ଗୋଟେ କଣ ଲାଷ୍ଟ ଲେଖିଲେ କି ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ପଚାରିଛନ୍ତି ପ୍ଲିଜ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ ସୁସାଇଡାଲ ଡେଥ୍. So there are this. We talked about accidental death, which is not very good because you stay in that ignorant state for a long time. Suicidal death is even worse than that. What happens? You stay in ignorant state. You don't believe that you died or your body has died. You try to get into the body and then they burn it. Then you get very frustrated. You try to, scare people, scold them or what. Nobody listens to you because they can't see you. So you live in that preta state for a long time. So that is the suicidal death or the bad side of the suicidal death.
Thakur has said repeatedly that do not commit suicide. Even one time, Bimala Mas, Thakur saw what's coming in her life, asked her in Howrah, Purnimitra's house, Bimala, do you feel like committing suicide? She says, no, my life is so wonderful. Why would I do that? Okay, if you ever think of committing suicide, think of me and don't do it. And don't do it. And it came to a point that her husband married another lady because Bimala had a kid that passed away and she was not having any other kids, so he wanted kids. So he married somebody else and brought her home, and she found out very late. She was thinking at that point, oh, I'm going to go commit suicide. I'll just go jump into the lake or whatever, pond or river, whatever they had near their house, and I'm just going to end my life. And then suddenly she remembers. Thakur told her, think of me and forget about it. Do not commit suicide. And as soon as that came to her mind, she stopped. And went and welcomed the other wife. Yes, bhai. Bhai, is it a deviation of prarabdha? It is a, it is a deviation of prarabdha, you can say, very surely. Because it was probably in her prarabdha to commit suicide. But due to Thakur's grace, she had the thought of suicide but did not commit. That could happen. But that thought is going to come to you, that thought is going to come to you. Thakur knew that and told her beforehand, when that comes, think of me and don't do it. And she did that. Ended up really well because the other wife and Dharani Babu, her husband, they passed away at some point, and they had several kids, I don't remember, 2 or 3, and they all treated her as their only mother, and some of them are still alive. We met one of them in Jharsuguda 50th anniversary, and he was very, he was praising Bimalama like anything. So she had a good life after that, but at that moment, when this thing happens, she was going to do that. Anyway, bhai, Jayaguru. Jayaguru bhai, that's a question just to say written. Bhakata vassala boli mutrubhata hoi nahi dine hoi nahi kebe dine hoi nahi bhakta. এটা just to say ଲେଖିଛନ୍ତି ଯେଣୁ ଠାକୁର ପ୍ରାର୍ଥନା ଆମେ ସମସ୍ତେ କେମିତି ତାଙ୍କର ମନୋମତ ଭକ୍ତଟେ ହେଇପାରିବା ସେଥି ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଭକ୍ତ ବଳ ଆଗକୁ ବଢନ୍ତୁ। ଜୟଗୁରୁ ଜୟଗୁରୁ। ଆଜ୍ଞା ଜୟଗୁରୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ରମେଶ ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବା। ରମେଶ ଭାଇ, ଆପଣ 260ତମ ଅଧିବେଶନର ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଥିଲା, ତାର ଫଳାଫଳ ଘୋଷଣା କରିବେ। ଜୟଗୁରୁ। 260ତମ ଅଧିବେଶନ ରମେଶ ଭାଇ, ଆଜ୍ଞା। ଜୟଗୁରୁ। ମ୍ୟୁଟ୍ ଅଛନ୍ତି ବୋଧେ? ଅଧିବେଶନରେ ଇଂଲିଶ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର ଟୋଟାଲି 51 ଜଣ 51 participant appeared. Out of this, fastest right answer given by Jaswini Misra, Jamshedpur Sangha. Followed her, who else answered the right answer by Payal Nandama, Kendra Sabak Sangha, Mamata Rani Chandna, Baleswar Sangha, Sapan Kumar Gadai Bhai, Baleswar Sangha, Riti Ranjan Sabat Bhai, Barampur, Subhasini Misra, Dhenkanal, Riddhima, Karnataka Sangha, Kunalata Pradhanma, Narsinghpur, Banani Dema, Baleswar, Santilata Mahantima, Baleswar, Udita Sundar Raima, America Sashu Sangha, Kalyani Mahantima, Kendra Sabak Sangha, Devashish Mahanti Bhai, Pune, Nivedita Patima, Satshikha Mandra, Shivani Dasma, Ekamra Sangha, Dhananjay Misra Bhai, Sambalpur, Tushar Bhai, Puri, Sharat Kumari, Acharama, Jagatsinghpur, Jaswini Misra, Bhavani Patrama, Angul, Lopamudra Patrama, Satshikha Mandra Mahila Sangha, Odia Lila Prasanga ଓ ସଂଘ ସଭକରେ ଟୋଟାଲ 72 ଜଣ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଫାଷ୍ଟେଷ୍ଟ ସଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଇଥିଲେ ପ୍ରିୟମତା ପ୍ରତିମା ମୁମ୍ବାଇ ସଂଘ। ତାଙ୍କ ସହିତ ଅନ୍ୟ ଯେଉଁମାନେ ଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଇଥିଲେ ସେ ହେଲେ ମମତା ରାଣୀ ଚାନ୍ଦନା ବାଲେଶ୍ୱର ସଂଘ, ସପନ କୁମାର ଘଡ଼ାଇ ଭାଇ ବାଲେଶ୍ୱର, ଅତୁଲ ରାଜ ତ୍ରିପାଠୀ ଭାଇ ବ୍ରହ୍ମପୁର, ଗାୟତ୍ରୀ ତ୍ରିପାଠୀ ମା ବ୍ରହ୍ମପୁର, ସୁଭାଷିନୀ ମିଶ୍ର ମା ଢେଙ୍କାନାଳ,
उदिता सुंदर रायमा अमेरिका संघ, शांतिलता महांतीमा बालेश्वर, रिद्धिमा कर्नाटक संघ, राजलक्ष्मी पात्रमा विक्रमपुर, कुनालता प्रधानमा नरसिंहपुर, अशोक कुमार पात्रभाई विक्रमपुर, बनानी देमा बालेश्वर, संगीता रावमा बुर्ला, धनंजय मिश्र भाई संबलपुर, रामलक्ष्मी रावमा बुर्ला, कल्याणी महांतीमा केंद्र सेवक संघ, ऋतिक रंजन सावत भाई बरहमपुर, इंदिरा माँ बरहमपुर, शकुंतला माँ बालेश्वर, मायाधर बेहरा भाई बालेश्वर, भवानी पात्रमा अनुगुल, शिवानी दासमा एकाम्र, देवाशीष महांती भाई पुणे, निवेदिता प्रतिमा सत्सिका मंदिर महिला संघ, ममता नंदमा केंद्र सेवक संघ, लोभामुद्रा पात्रमा सत्सिका मंदिर महिला संघ, हरिहर भाई नरसिंहपुर, अपराजिता पात्रमा राउरकेला शक्तिनगर संघ, सुदर्शन साहू भाई झारखंड। जयगुरु भाई। Jayaguru. 51 participated in the English Divani and 72 ବାସ୍ତରୀ ଜଣ ଭାଇ ଓ ମା ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଅଂଶଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରମାନଙ୍କ ଆଗରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଠାକୁର କୃପା ହସ୍ତାଇ କରିବାରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଯୋଗଦାନ କରି ଠାକୁରଙ୍କର କୃପା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଇଂଲିଶ ଜୀବନୀର ଆସିଯାଇଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ସମସ୍ତଙ୍କ ଅନୁରୋଧ ସମସ୍ତେ QR କୋଡ ଯୋଉ ଆସିଛନ୍ତି ତାକୁ ସ୍କାନ କରି ଯଥାଶୀଘ୍ର ଆପଣ ତାର ଉତ୍ତର ପୋଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଜୟଗୁରୁ ସମସ୍ତେ ଯଥାଶୀଘ୍ର ପୋଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ ଜୟଗୁରୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦ୍ୱିତୀୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆମର ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ନିଗମାନନ୍ଦ ଲୀଳା ପ୍ରସଙ୍ଗ ପ୍ରଥମ ଖଣ୍ଡ पेज नंबर 330 प्रधाई माँ हेले संध्याराणी प्रधान माँ माँ जमशेदपुर शाखा संघर माँ को अनुरोध करुचे। जय गुरु श्री श्री ठाकुर चरण रे अनंत कोटि प्रणाम और समस्त माँ भाई मानक मोर जय गुरु प्रणाम जनाई आज स्वाध्याय सेवा आरंभ करुअछि। श्री श्री ठाकुर लीला प्रसंगर आज 330 पृष्ठा श्री श्री ठाकुर दर्शने श्रीमद स्वामी चित्तानंद विषयटी पाठ करुअछि। बाल्यकालरु ही मोर स्वभाव उदासीन भली थिला। प्राकृतिक शोभा सौंदर्य निर्जनता एकांतवास सत्संग सत्ग्रंथ पठन रे और श्रवण मनन रे मोर विशेष आकर्षण थिला। बयस जेतिकी बढ़िबाकु लागिला सेतिकी सेतिकी मन रे जागिला मो संसार करिबि नाही। संसार संबंध रे चिंता भावनार कोनोसी प्रयोजन नाही। बण जंगल और निर्जन स्थान देखिले मन को आसे एठारे टिकिए नीरवरे बसी रहंती कि काहीकि जे एपरी हुए ताहा मु जाने नाही। मोर 13 वर्ष बयस बेले कुलगुरु आसी मते मंत्र दीक्षा देइथिले। दीक्षार उद्देश्य किछि बुझी पारिली नाही। तेबे साधु संग गीता भागवत साधु जीवनी पाठ करिबारे मोर विशेष अनुराग थिला। सत्संग और सदालोचना द्वारा हृदय रे भगवत अनुरागर अंकुरोद्गम क्रमशः हेबाकु लागिला। भक्त प्रवर प्रह्लाद और ध्रुवंक तपस्यार आदर्श मन उपरे विशेष भावरे विशेष प्रभाव विस्तार कला। मनर जेतेबेले एपरी अवस्था सेतेबेले जणे नाम साधकंक सिद्धि विषय सुनिली। से हरिबोल एही नाम साधन करी भगवत कृपा लाभ करिथिले। मोर प्रबल इच्छा हैला मो मध्य हरिबोल नामर साधना करिबी। साधना ग्रंथ रे पाठ करिथिली जे अष्टप्रहर साधना न कले साधना रे सिद्धि हुए नाही। तेणु नियम करी साधना रे मनोनिवेश कली। केते मास नाम साधना कला परे नाम कृपारु भगवत विषय रे नाना उपलब्धि हेबाकु लागिला। मन सर्वदा नामरस रे मज्जी रहिला। एहा पूर्वरु गभीर अंधकार रात्रि रे ओ भीतिप्रद स्थान को जिबाकु पड़िले देह थरी उठुथिला। वर्तमान आउ से भय भावना रहिला नाही। मनरु भय दूर होई गला। एही परी भाबरे केते मास कटिगला। ताहा परे मने हेला ए साधनार स्थायित्व बा केते। भक्त ध्रुव कठोर तपस्या करी मध्य ब्रह्मविद सद्गुरुंक दर्शन कृपा लाभ न करिबा पर्यंत भगवानंक दर्शन पाइले नाही। मु जणे सामान्य क्षुद्र साधक। ब्रह्मविद आचार्य गुरुंक कृपा व्यतीत किपरि बा तांकु पाइबी। तेणु ब्रह्मविद सद्गुरुंकु पाइबा पई मन अतिशय व्याकुल होई उठिला। केउठाकु गले किभଳି भाबरे तांक दर्शन पाइबी। सौभाग्य क्रमे जोगीवर श्रीमद कालिकानंद तीर्थ महाराजंक प्रणीत जोगर सोपान नामक ग्रंथटी मोर हस्तगत हैला। एही ग्रंथ पाठ करिबा द्वारा
ସାଧନାର ଆଗ୍ରହ ଆହୁରି ବୃଦ୍ଧି ପାଇଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ମହାପୁରୁଷଙ୍କ ଦର୍ଶନ ଆବଶ୍ୟକ। ସେ ଥିଲେ ପରିବ୍ରାଜକ। ତାଙ୍କର କୌଣସି ଆଶ୍ରମ ବା ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ କୌଣସି ଠିକଣା ନଥିଲା। ତାଙ୍କର କୌଣସି ଭକ୍ତଙ୍କ ନିକଟକୁ ପ୍ରାୟ 1 ବର୍ଷ କାଳ ଚିଠିପତ୍ର ଲେଖାଲେଖି କରି କୌଣସି ଉତ୍ତର ନ ପାଇ ହତାଶ ହୋଇପଡ଼ିଲି। ହଠାତ୍ ଦିନେ ଖଣ୍ଡିଏ ପତ୍ରରୁ ଜାଣିଲି ଯେ ଯୋଗୀ ମହାତ୍ମା ଦେହ ରକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି। ପତ୍ର ପାଠ କରି ମଥାରେ ଯେପରି ବଜ୍ରାଘାତ ହେଲା। ଯେଉଁଠି ବସିଥିଲି ଅଧୀର ହୋଇ ସେହିଠାରେ ଶୋଇପଡ଼ିଲି। ହାୟ, ଅମୂଲ୍ୟ ଧନ ପାଇ ହରାଇ ବସିଲି। ହାହୁତାଶ ମଧ୍ୟରେ କିଛିଦିନ ଚାଲିଗଲା। ତତ୍ପରେ ଅନାଥର ନାଥ ଶ୍ରୀନାଥଙ୍କ କୃପାରୁ ଦିନେ ପରମ ଯୋଗୀବର ପରିବ୍ରାଜକାଚାର୍ଯ୍ୟ ଶ୍ରୀମତ୍ ସ୍ୱାମୀ ନିଗମାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀ ଦେବଙ୍କ ଯୋଗୀଗୁରୁ ନାମକ ଗ୍ରନ୍ଥର ଖଣ୍ଡେ ବିଜ୍ଞାପନ ପାଇ ହତାଶ ପ୍ରାଣରେ ଆଶାର ସଞ୍ଚାର କଲା। କାଳ ବିଳମ୍ବ ନ କରି ଲିଖିତ ଠିକଣାରେ ପୁସ୍ତକ ଢିପିରେ ପଠାଇବା ପାଇଁ ଚିଠି ଲେଖିଲି। ଯଥା ସମୟରେ ଗ୍ରନ୍ଥଟି ଆସି ପହଞ୍ଚିଲା। ଗ୍ରନ୍ଥଟି ଖୋଲି ପ୍ରଥମେ ମହାପୁରୁଷଙ୍କର ମନମୁଗ୍ଧକାରୀ ଶ୍ରୀମୂର୍ତ୍ତି ଦର୍ଶନ କରି ତାଙ୍କର ଶ୍ରୀଚରଣରେ ପ୍ରଣାମ କରି ଓ ମନେ ମନେ ତାଙ୍କରି ଚରଣରେ ଶରଣ ନେଲି। ପରେ ଉତ୍ସର୍ଗ ପତ୍ରଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପାଠ କରିଲି ଓ ପୁନଃ ପୁନଃ ଅନେକ ଥର ଗ୍ରନ୍ଥଟି ପାଠ କଲି। ଉତ୍ସର୍ଗ ପତ୍ରଟି ହିଁ ମୋର ପ୍ରାଣରେ ପରମ ଆଶାର ସଞ୍ଚାର କଲା। ବାରମ୍ବାର ପାଠ କରି ମଧ୍ୟ ଆଶା ମେଣ୍ଟିଲା ନାହିଁ। ଉତ୍ସର୍ଗ ପତ୍ରରେ ସେ ତାଙ୍କର ଗୁରୁଦେବ ଶ୍ରୀମତ୍ ଉଦାସୀନାଚାର୍ଯ୍ୟ ସୁମେର ଦାସ ଜୀ ମହାରାଜଙ୍କ ନିକଟରୁ ଆଶୀର୍ବାଦ ଭିକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି। ଯେପରି ଅଜପାର ଶେଷ ଜପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଜପ ସମର୍ପଣ କରିପାରେ, ପୁନଶ୍ଚ ପ୍ରାର୍ଥନା ଯେଉଁମାନେ ମୋତେ ମୋର ବୋଲି ଜାଣିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଯେପରି ଚରମରେ ଆପଣଙ୍କ ପରମପଦରେ ଲୀନ ହୋଇପାରେ, ଶ୍ରୀଚରଣରେ ଏତିକି ମାତ୍ର ନିବେଦନ। ପରମହଂସ ଦେବଙ୍କର ଏହି ପ୍ରାର୍ଥନା ମୋ ପ୍ରାଣରେ ଅମୃତ ବର୍ଷା କଲା। ବାରମ୍ବାର ତାହା ପାଠ କରି ଅଦ୍ଭୁତପୂର୍ବ ଆନନ୍ଦରେ ଅଭିଭୂତ ହୋଇଗଲି। ପରମହଂସ ଦେବ ଜୟଗୁରୁ। କାରଣ ଆଜି ଟିକେ ଯାନ୍ତ୍ରିକ ଅସୁବିଧା ଥିଲା, ତେଣୁ ଆମର ଟିକେ ସମୟ ସରିଯାଇଛି। ତେଣୁ ଆମେ ଆଜି ଯେହେତୁ ସଂଘ ସେବକ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଅଛି ଏଠି ରଖିବା। ମାଙ୍କର ଖୁବ ସୁନ୍ଦର ଶ୍ରଦ୍ଧା। ଆମେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ ମା ଏବଂ ତାଙ୍କ ପରିବାରର ସମସ୍ତ ଠାକୁର କୃପା କରନ୍ତୁ, ଆଶୀର୍ବାଦ କରନ୍ତୁ। ଆପଣ ଏଇ ବିଭାଗରେ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ। ଆପଣ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଏଇଭଳି ଭାବରେ ସଦାୟ ସେବାରେ ଯୋଗ ଦେବେ, ଏତିକି ପ୍ରାର୍ଥନା। ଜୟ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସଂଘ ସେବକର 4ର୍ଥ ବର୍ଷ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟା ପୃଷ୍ଠା 156 ପେଜରୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ସଦାୟ ସେବା। ଆମ ସହିତ ଆଜି ଅଛନ୍ତି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ସଦାୟ ଟୁନା ଭାଇ, ପ୍ରେମାନନ୍ଦ ମିଶ୍ର ଭାଇ କେନ୍ଦ୍ର ସେବକ ସଂଘରୁ। ଭାଇଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଭାଇ ସଦାୟ ସେବା ଆରମ୍ଭ କରିବେ। ଜୟ ଗୁରୁ। ଜୟ ଗୁରୁ। ଠାକୁରଙ୍କ ଚରଣରେ ପ୍ରଣତି ଜ୍ଞାପନ କରି ସଂଘ ସେବକ 4ର୍ଥ ବର୍ଷ ପ୍ରଥମ ସଂଖ୍ୟାର ଶେଷ ପାହାଚରେ ଅନୁରୋଧ ପର୍ବର କ୍ରମିକ ସଂଖ୍ୟା 27ରୁ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ ପାଠ ଆରମ୍ଭ କରୁଅଛି। 27 ଗୁରୁଙ୍କ ଠାରୁ ପ୍ରାଥମିକ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କଲା ପରେ ସଭାପତିଙ୍କ ଠାରୁ ଗୁରୁଙ୍କ ସ୍ୱରୂପ ଏବଂ ତାଙ୍କର ସେବା ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କରିବା ଅବଶ୍ୟ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ। ଅନ୍ୟଥା ଗୁରୁଙ୍କ ଠାରୁ ସମସ୍ତ ଶକ୍ତି ଲାଭ କଲେ ମଧ୍ୟ ଗୁରୁ ଭ୍ରାତା ତଥା ସଂଘରୁ ଗୁରୁ ସେବା ମହାତ୍ମ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ନ କଲେ ପରଶୁରାମଙ୍କ ପରି ନାନାବିଧ ଅବଜ୍ଞା ଜନିତ ଦୋଷ ଘଟିବାର ବିଶେଷ ସମ୍ଭାବନା। 28 ଶକ୍ତି ଲାଭ କଲା ପରେ ଅନେକେ ଅନ୍ୟ ପ୍ରତି ବିଦ୍ୱେଷ ଭାବ ପୋଷଣ କରି ସେହି ଶକ୍ତିର ଅଯଥା ବ୍ୟବହାର ନିମିତ୍ତ ବ୍ୟଗ୍ର ହୋଇ ପଡ଼ନ୍ତି। ସେପରି ନ କରି ଗୁରୁଙ୍କ ଆଦେଶରେ ପରିଚାଳିତ ହେବ। ବ୍ରାହ୍ମଣମାନେ କ୍ଷତ୍ରିୟ ଓ କ୍ଷତ୍ରିୟମାନେ ବ୍ରାହ୍ମଣଙ୍କ ପ୍ରତି ବିଦ୍ୱେଷ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିବେ ନାହିଁ। ପରସ୍ପର ସହାୟତାରେ ଅର୍ଥାତ୍ ବ୍ରାହ୍ମଣମାନଙ୍କ ପରାମର୍ଶରେ କ୍ଷତ୍ରିୟମାନେ ପରିଚାଳିତ ହେବେ। ଜ୍ଞାନୀ ଗୁରୁମାନଙ୍କ ପରାମର୍ଶରେ କ୍ଷତ୍ରିୟମାନେ ରାଜ୍ୟ ପରିଚାଳନା କଲେ ଶାନ୍ତି ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ହେବ। ଏହା ହିଁ ଶକ୍ତି ଭକ୍ତିର ସମନ୍ୱୟ। 29 ଭଗବାନ ବା ଇଷ୍ଟ ଦେବତା ଆମ ଆତ୍ମସ୍ୱରୂପରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ଥିଲେ ମଧ୍ୟ
ज्ञान व्यतीत यह उपलब्धि कराई पारे नहीं। एकमात्र गुरुदेव ही यही ज्ञान दान करि पारंती। इष्ट देवतांकर ज्ञान दानर क्षमता नहीं। 30 गुरुदेव को सगुण बोली धारणा न कले किंबा तांकर स्थूल विद्यमानता स्वीकार न कले संग प्रीति तिरोहित होइजिवो एवं सेवा मनोभाव रहिबो नहीं एवं श्रृंखला रक्षा करिवारे केही इच्छुक हेबे नहीं। 31 रजोगुण सत्वगुण द्वारा परिचालित नहेले किंबा देशरु रजोगुण लोप होई केवल सत्वगुण प्रतिष्ठित हेले अर्थात देशरु क्षत्रिय लोप पाइले देश केबे हेले शांति रे रहिबो नहीं। लोकंकर धन जीवन विपन्न हेबो। तेणु राज्य शासन निमित्त क्षत्रिय मानक आवश्यकता यथेष्ट अछि किंतु क्षत्रिय माने भक्ति धर्म को अवज्ञा करिवे नहीं। 32 शक्ति लाभ करी अर्थात सर्वसंपदर अधिकारी होई मध्य ब्राह्मण माने किपरि नितांत अकिंचन भाव रे चली सेमानंकर शक्ति को जनसाधारण तथा राजसेवारे व्यय करती जमदग्नि मुनि ही ताहार आदर्श। तांकर सेवा भाव और अन्यायर प्रतिरोध आदर्श स्थानीय। 33 कामधेनु ही गुरु प्रदत्त प्रतप शक्ति यही शक्ति को अपात्र रे दान करिवा निषेध। 34 केही सेही शक्ति को बलपूर्वक अपहरण करने को चेष्टा कले समस्त शक्ति प्रयोग करी ताहार प्रतिरोध करने आवश्यक। गुरुंक ठारू शक्ति लाभ हेले जनसाधारण सेवा और सही शक्तिर अपहरणकारी प्रति शास्ति प्रदान रे ताहा प्रयोग करने दरकार। निजर स्वार्थ निमित्त शक्ति प्रयोग करने उचित नुहे। 35 गुरुदेव ठारू कौन सी स्वार्थ सिद्धि करने मानसरे तांकर सेवानिरत हेले ताहा भक्ति पदवाच्य हेब नहीं। 36 गुरुदेव कौन सी कारणरू असंतुष्ट हेले तत्क्षणात तांको निज दोष जणाई क्षमा प्रार्थना करिवे। गुरु संतुष्ट थिले सेवकर सर्वविध मंगल सुनिश्चित। 37 शक्ति सहित भक्ति थिले किपरि कर्तव्यनिष्ठ हेबाकु पड़े गणेश ही तहिर निर्दर्शन। 38 गुरु गृह को कौन सी गुरु भाई गुरु दर्शन निमित्त आगमन कले तांको सहित किपरि व्यवहार करिवो तांको किभଳି अतिथि भाव रे सत्कार करिवो कर्तव्य प्रतिपालन रे दृढ़ निष्ठा प्रदर्शन करिवो ताहा परशुराम प्रति गणेश व्यवहार विशेष भाव रे शिक्षा करा जाई परिबो। 39 गुरु इष्ट शक्ति और आत्मा भितरे किभଳି परस्पर भिन्न और अभिन्न संपर्क विद्यमान ताहार निदर्शन नारायण उक्तिरु मिली अछि। 40 भगवान और पितामह किभଳି गुरुंक महिमा वर्णना करिसंती एवं गुरु मध्य भगवान को किभଳି भाव रे सत्कार करिसंती ताहा मध्य विशेष भाव रे प्रणिधान योग्य। भगवान निरपेक्ष विचारधारा एवं भक्त को रक्षा करने निमित्त और गुरु महात्म्य वर्धन निमित्त तांकर किभଳି व्याकुलता ताहा मध्य विशेष भाव रे शिक्षाप्रद। उपरोक्त प्रकार रे संघसेवी माने पौराणिक महापुरुष मानक चरित्रु विशेष भाव रे शिक्षा लाभ करी संघ सेवारे व्रती हेबाकू अनुरोध। तापरे प्रभाती प्रतीक्षा कीर्तन। नित्य नव भावे तब पूजी विचरण नव रूप देखी धन्य करी विनयन नवोद्यमे नव प्रेमे करी उद्बोधन
नव आराधना ध्याने होइबि मगन होइबि मगन अभिनव तनु निरेखिण होइबि मगन नव भावे पूजी श्री चरण होइबि मगन नव प्रेमे करी उद्बोधन होइबि मगन जाचिबि तुमरी द्वारे नवरत्न धन नव नव गीतिमाला करिबि अर्पण तुमे मो आचार्य देव गुरु निरंजन हृदय वेदी उपरे हुआ समासीन हुआ समासीन और पूछी हृदय आसन हुआ समासीन तुमे मो आचार्य प्राणधन हुआ समासीन शुणाइबि नव गीतिमान हुआ समासीन और पीबी भक्ति रतन हुआ समासीन सकल तुमरी नाथ हे मो प्राण धन कि देई पूजिबि देव तब श्री चरण गंगा जले गंगा पूजा हुई जे सन निज मुखे निज मंत्र कर उच्चारण कर उच्चारण कर उच्चारण कर उच्चारण कर उच्चारण निजर श्रीमुखे निज नाम कर उच्चारण तब पूजा द्रव्यमान सबु तुमरी भियान तब पूजा द्रव्यमान और पूछी मन प्राण प्रणति तव चरण और पूछी मन प्राण प्रणति तव चरण और पूछी मन प्राण जयगुरु जिला भक्त सम्मेलनी भाई परमाराध्य भाई एटा पढ़ीगले सरीजिव एई प्रथम भागटा सरीजिव ए अच्छा टिके अच्छा अछि गोटे पैराग्राफ हाँ पढ़ जय जय गुरु जिला भक्त सम्मेलनी परमाराध्यतम श्री श्री ठाकुर श्रीमद स्वामी निगमानंद परमहंस देवଙ୍କ प्रवर्तित नीलाचल सारस्वत संघातगत कटक जिलावासी भक्त मानकर वार्षिक उत्सव एवं जिला सम्मेलनी आगामी कार्तिक शुक्ल त्रयोदशी ठारू पूर्णिमा तार 13/11/59 तारीख रु 15/11/59 तारीख पर्यंत कटक जोबरा स्थित निगम स्मृति कुटीर अनुष्ठित हेब एतत् उपलक्षे नीलाचल सारस्वत संघ अंतर्गत भक्त माननकु ए उत्सव उपस्थित होई उत्सवटी को साफल्य मंडित करने को
ଓ ଶ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଠାକୁରଙ୍କ ଭାବଧାରା ରକ୍ଷାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବାକୁ ନିବେଦନ। ପ୍ରକାଶ ଥାଉ କି ଭକ୍ତମାନେ ସେମାନଙ୍କ ପରିଚୟ ପତ୍ର ସଙ୍ଗରେ ଆଣିବେ। କେହି ନୂତନ ଭକ୍ତ ଯୋଗ ଦେବାକୁ ଇଚ୍ଛା କଲେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅନୁମତି ପତ୍ର ଗ୍ରହଣ କରିବେ। ଦୁର୍ଗାଚରଣ ମହାନ୍ତି ପରିଚାଳକ, ନୀଳାଚଳ ଶାସ୍ତ୍ର ସଂଘ ପୁରୀ, ଶାଖା ବିରତୁଙ୍ଗ, ପୋଷ୍ଟ ବିରତୁଙ୍ଗ, ଜିଲ୍ଲା ପୁରୀ, 12/8/1959 ତାରିଖ। ଜୟ ଗୁରୁ। ଜୟ ଗୁରୁ। ଜୟ ଜୟ ଗୁରୁ ଗୁରୁ। ଟୁନା ଭାଇ। ଶ୍ରୀ ଠାକୁର ମହାରାଜଙ୍କ କୃପାରୁ ଆପଣ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସ୍ୱାଧ୍ୟାୟ କଲେ, ଆମେ ସମସ୍ତେ ମନ୍ତ୍ରମୁଗ୍ଧ ହୋଇଗଲୁ। ଏବଂ ପ୍ରାର୍ଥନା ଶୁଣି ଭାବ ବିହଳ ବି ଲାଗିଲା, ଯେପରି ଏଇପରି ଆହୁରି ଅଧିକା ଶୁଣିବା ପାଇଁକା ସମୟ ଥିଲେ, ସମୟ ଅଭାବରୁ ଠାକୁରଙ୍କର ଯାହା ଆଜି ବି ଟିକେ ଯାନ୍ତ୍ରିକ ଅସୁବିଧା ସକାଶେ ସମୟ ସଦୁପଯୋଗ ହେଇପାରିଲାନି। ସେଥିଲାଗି ଆମେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖରେ କ୍ଷମା ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ। ଜୟ ଗୁରୁ ଭାଇ। ନାଇଁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର ଭାଇ ଜୟ ଗୁରୁ। ଭାଇ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଅଛି। ଆଜ୍ଞା ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ଯାଚିବି ତୁମରି ଦ୍ୱାରେ ନବରତ୍ନ ଧନ। ଭାଇ ସେଟା ବୁଝେଇ ଦିଅନ୍ତୁ, ନବରତ୍ନ ଧନଟା। ଜୟଗୁରୁ ଭାଇ। ହଁ, ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ ଟୁନା ଭାଇ ଗାଇଲେ ତମେ ପାଳି ଧରିବ ଭାଇ। ରେଡି ହେଇଗଲାଣି? ନାଇଁ ଟୁନାଇଙ୍କ ଭେରି ଗୁଡ, ଭେରି ଗୁଡ। ଥିଲା, ସେ ଆମେ ଗୋଟେ ଟାଇମରେ ଧରୁଥିଲି ତାଙ୍କ ପାଳି। ହଉ, ଆଚ୍ଛା ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା, ଆଗକୁ ବଢନ୍ତୁ। ଏବେ ଟିକେ ବୟସ ଅଧିକ ହେତୁ ଟିକେ ହେଇପାରୁନି ନା କଣ? ନାଇଁ, ଏ ଗୀତ ଯୋଉ ଭାବରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ନବରତ୍ନର 2ଟା ମିନିଂ ହେଇପାରେ। ଗୋଟେ ହେଲା 9ଟା ଜୁଏଲ୍ସ ସବୁ ଅଛନ୍ତି, ଯୋଉ ରୁବି ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି ସବୁ ଅଛି, ସେଟା ଗୋଟେ ମିନିଂ। ଆଉ ଗୋଟେ ମିନିଂ ହେଲା ଏଠି ସିମ୍ପଲି କହୁଛନ୍ତି ନୂଆ ରତ୍ନ ଧନ ନେଇକି ତୁମକୁ ପହଞ୍ଚିବି, ଯାଚିବି ମାନେ ପହଞ୍ଚିବି ତୁମ ଦ୍ୱାରରେ, ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡାକ ନେଇ ପହଞ୍ଚିବି। ମତେ ଲାଗୁଛି ମୋଷ୍ଟ ଲାଇକଲି ଯାହାର ନବରତ୍ନର ଅର୍ଥ ନୂଆ ରତ୍ନ। କିନ୍ତୁ ଆମର ଟୁନା ଭାଇ ଅଛନ୍ତି, ଟୁନା ଭାଇ ଟିକେ ଆଉ ଉପରେ କୁହନ୍ତୁ, ମୋ ଧାରଣା ଭୁଲ ହେଇପାରେ। ଭାଇ ଭକ୍ତିର ନବ ଭାବ, ନବଧାରା ଏଇଠି କୁହାଯାଇଛି ନବରତ୍ନ ଧନ ବୋଲି। ଆପଣ ଟିକେ ନବଧାରା ସେ ବି ହବ, ବିଷୟ ସେ ବି ଠିକ। ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା। ନବରତ୍ନ ସେଇ ଅର୍ଥରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ଆପଣ ଟିକେ ବୁଝେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ନବରତ୍ନ 9ଟା ଧନ ଟିକେ କହିଦିଅନ୍ତୁ। ହଁ, ନବଦା ଭକ୍ତି ଆମର ନବଦା ଭକ୍ତି, ନବଦା ଭକ୍ତି। ଇଏ ଚୈତନ୍ୟ ମହାପ୍ରଭୁ ପ୍ରବର୍ତ୍ତନ କରିଥିଲେ। ସେ 9ଟି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇଟା ଭାଗବତରେ ଅଛି, ସିଏ ସେଇଟାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ। ଏଟା ହେଲା କଣ, ଶ୍ରବଣ କୀର୍ତ୍ତନ, ସ୍ମରଣ, ପଦ ସେବନ, ଅର୍ଚ୍ଚନ ବନ୍ଦନ, ଅର୍ଚ୍ଚନ ବନ୍ଦନ, ଦାସ୍ୟ, ପଦ ସେବନ, ଦାସ୍ୟ ସଖ୍ୟ ଆତ୍ମନିବେଦନ। ଅର୍ଚ୍ଚନ ବନ୍ଦନ, ଦାସ୍ୟ ସଖ୍ୟ ଆତ୍ମନିବେଦନ, ଆଜ୍ଞା। ଏଇ 9ଟି ଭକ୍ତି ମାଧ୍ୟମରେ ଆମର ଭଗବାନଙ୍କୁ ବା ଆମର ଠାକୁର ଯୋଉ କହିଲେ ମତେ ସଚିଦାନନ୍ଦ ଘନ ବିଗ୍ରହ ବୋଲି ଭାବିବ, ସେଇ ଘନ ବିଗ୍ରହ ଯିଏ ହେଲେ ଭଗବାନ ଠାକୁର ଆମ ପାଇଁ, ତାଙ୍କୁ ଭକ୍ତି ସହିତ ପୂଜା କରାଯାଏ। ତେଣୁ ଏଇ ଜିନିଷର ଆମେ ଯଦି ଶାସ୍ତ୍ରକୁ ଯିବା, ଭାଗବତକୁ ଯିବା, ସେ ସବୁ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏର ଜଣେ ଜଣେ ଥିଲେ, ତାକୁ ପରଫେକ୍ଟ କରିଥିଲେ। ଧରନ୍ତୁ ଦାସ୍ୟ ହେଲେ ହନୁମାନ, ସଖ୍ୟ ହେଲେ ଆମର ଅର୍ଜୁନ ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି। ତେଣୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ହଉଛି ଆମର ଭକ୍ତି ଧର୍ମର ଗୋଟେ ଭାରି ବେସିକ ଜିନିଷ, ଯୋଉଟା କି ସମସ୍ତେ ଫଲୋ କରନ୍ତି। ଆଉ ସମୟ ବୋଧେ ହେଇଗଲାଣି, ତେଣୁ ଆଉ ବେଶୀ ତା ଭିତରକୁ ଯିବାନି। ଯଦି ଅନ୍ୟ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଥାଏ, we can always take it. ନାଇଁ ଭାଇ ସେଇ ଅର୍ଥରେ ଲେଖା ହେଇଛି, ନିତ୍ୟ ନବ ଭାବ ବୋଲି ଆଜ୍ଞା କୁହାଯାଇଛି, ନୂଆ ନୂଆ ଭାବରେ ତାଙ୍କ ପୂଜ୍ୟ ଚରଣ ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି। ସେଇ ନବରତ୍ନ ଆଜ୍ଞା। ଧନ ସେଇ ଉପରେ କୁହାଯାଇଛି। ଜୟ ଗୁରୁ। କିନ୍ତୁ ରାଜା ଅମ୍ବରୀଶ ସେ 9ଟାଙ୍କ ଭକ୍ତିରେ ସେ ତାଙ୍କର ସିଦ୍ଧ ହଁ, ହେଇଯାଇଥିଲେ। ସିଏ 9ଟା ଆଗ କରିଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା, ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଭକ୍ତିରେ ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ସେ 9ଟାଙ୍କ ଭକ୍ତିରେ ସିଦ୍ଧ ହେଇଯାଇଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା ଅବାଧ ଭକ୍ତିରେ ସେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଦ୍ଧ ପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଥିଲେ। ଏଠି ତ ଭାଇ ଆଉ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନାହିଁ। ଆମର ତୁଷାର ଭାଇ ଖାଲି ଗୋଟେ ମାନେ ଆମକୁ ଗୋଟେ ପ୍ରବାସୀ ସବୁ ଗୋଟେ ସଜେସନ ଦେଇଛନ୍ତି, ଏଟା ବଡ ଭାଇ ତାର ଉତ୍ତର ଦେବେ ଆଉ। ବଡ ଭାଇ ଉତ୍ତର କଣ ଆପଣ ଦେବେ? ବଡ ଭାଇଙ୍କୁ ଆରେ ଧରିଦେଲେ ନାଇଁ? ମତେ କଣ ସମ୍ପାଦକ ଉତ୍ତର ଦେବେ ନାଇଁ, ଆଉ। ସଭାପତି ନାହାନ୍ତି, ସମ୍ପାଦକ ଉତ୍ତର ଦେବେ। ସଭାପତି ନାହାନ୍ତି ଭାଇ, ସଭାପତି ଦେବେ ନା ସବୁ ବୁଝି। ନାଇଁ ଭାଇ ଆଉ ଗୋଟେ ଲେଖିନାହାନ୍ତି, ସମ୍ମିଳନୀ ଆଟେଣ୍ଡାନ୍ସ ପାଇଁ ପରିଚୟ ପତ୍ର ନେଇକି ଆସିବା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ କି? ଦେଖିଛନ୍ତି ଏଇଟା? ହଁ, ସେ ଯୋଉ ଦୁର୍ଗା ଜମାଇଙ୍କର ଯୋଉ ଲେଖାଟା
ବିଜ୍ଞପ୍ତିରେ ହଁ ସେ ଲେଖାରୁ କହୁଛନ୍ତି ଚୁଷାଳି ଲେଖୁଛନ୍ତି ଯେ ଆମେ ବି ଯୋଉ ଯିବା ସମ୍ମିଳନୀ କି ଆମ ପରିଚୟ ନେଇଯିବା ବାଧ୍ୟ କି? କଥା ହଉଛି ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ସେ ସମୟରେ ଏଗୁଡାକୁ ଇମ୍ପ୍ଲିମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ। ଏଇଟା ସମ୍ମିଳନୀ ବି ନୁହଁ, ଏଇଟା ହଉଛି ଜିଲ୍ଲା ସଂଘ ପୂଜା, କଟକ ଜିଲ୍ଲା ସଂଘ ଲେଖା ହେଇଛି। ଜିଲ୍ଲା ସମ୍ମିଳନୀ ବୋଲି ଲେଖିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଜିଲ୍ଲା ସଂଘ ପୂଜା ଯୋଉଟାକୁ ଆମେ ଆଜିକାଲି ଜିଲ୍ଲା ସଂଘ ବୋଲି କହୁଛେ, ସେଠି ସେ ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟଲି ସେଟାକୁ ଇଏ କରୁଥିଲେ ଯେ କେବଳ ପରିଚୟପତ୍ରଧାରୀ ମାନେ ଏଟାକୁ ଆଟେଣ୍ଡ କରିପାରିବେ, ଅନ୍ୟମାନେ କରିପାରିବେନି ଅନଲେସ୍ ତାଙ୍କର ପରମିଶନ ଆଗରୁ ଆସିବ ଦର୍ଶକ ଜଏନ୍ କଲେ। ସେଇଟା ଏବେ କ'ଣ କି ଆମର ସଂଖ୍ୟା ବୃଦ୍ଧି ହେଲାଣି, ସେସବୁ ଜିନିଷ ଏତେ କ୍ଲୋଜଲି ଦେଖାଯାଉନି କିମ୍ବା ଚେକ୍ କରାହଉନି। କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ଯାଉଛନ୍ତି ବାହାରକୁ ପାଖରେ ପରିଚୟପତ୍ର ରହିବାଟା ଠିକ୍। ମୋର ଗୋଟେ କାନ୍ଧ ବ୍ୟାଗ୍ ଅଛି, ସେଟା ସବୁ ଯୁଆଡ଼େ ବାହାରକୁ ଗଲାମାନେ ସେଟା ମୋ କାନ୍ଧରେ ଥାଏ। ତା ଭିତରେ ଗୋଟେ ପରିଚୟପତ୍ର, ଟିକେ ପୁରୁଣା ପରିଚୟପତ୍ର, ନୂଆ ପରିଚୟପତ୍ର ଠାକୁରଙ୍କ ପାଖରେ ସବୁଦିନ ପଢ଼ୁଛୁ, ପରିଚୟପତ୍ରଟା କିନ୍ତୁ ଥାଏ। ସେଇଟା ଆମର ରଖିବାଟା ଉଚିତ। ତେଣୁ ସମ୍ମିଳନୀ ଯାଆନ୍ତୁ, ଆଉ କେଉଁଠି ଯାଆନ୍ତୁ, କନଫରେନ୍ସରେ ଯାଆନ୍ତୁ କିମ୍ବା ଭେକେସନରେ କ୍ରୁଜରେ ଯାଆନ୍ତୁ, ପାଖରେ ପରିଚୟପତ୍ରଟି ରଖିଥାନ୍ତୁ। ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଦେବି। ଆମର ପରିଚାଳକ ଆସିଥିଲେ ପ୍ରାୟ 2 ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ତଳ କଥା କହୁଛି, ଏଇଟା କି ନାଇଁ ଲାଷ୍ଟ ନୁହଁ, ତା ପୂର୍ବ ବର୍ଷ 2 ବର୍ଷ ତଳ କଥା। ଆମେରିକା ଆସିଥିଲେ, ଯାଉଥିଲେ ଛୋଟିଆ ମୋଟିଆ ଜାଗା ଆମେ ସବୁ ବୁଲିବାକୁ ନେଇଥିଲୁ। ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଆମେ ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲୁ, ଆଉ ଜଣେ ଭାଇ ଆମର ଥିଲେ ସେଠି ନାୟଗ୍ରା ଫଲ୍ସ, ସେଠି ଗୋଟେ ହୋଟେଲରେ ରହୁଥିଲୁ। ତାଙ୍କ ରୁମ୍ରେ ସକାଳୁ ଯାଇ ପହଞ୍ଚିଲୁ। ସେ କହିଲେ ଆଉ ଆଚ୍ଛା ଏଠି ଆମେ ସମସ୍ତେ ଅଛେ, ଟିକେ ଠାକୁରଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିକି ଯିବାନି? ମୁଁ କହିଲି ହଁ କରିବା। ଯେ ତାଙ୍କ ପକେଟରୁ ବାହାର କଲେ, ତାଙ୍କ ବ୍ୟାଗରୁ ପରିଚୟପତ୍ରଟି ବାହାର କଲେ, ଖୋଲିକିରି ଠାକୁରଙ୍କ ବିଗ୍ରହ ରଖିଲେ ଚେୟାର ଉପରେ, ଗୋଟେ ଟିକେ ଧଳା ସଫା କନା ପକେଇକିରି ଆମେ ସେଠି ବସିକି ସ୍ତୋତ୍ର ବନ୍ଦନା କଲୁ। ତାପରେ ଆମର ଯୁଆଡ଼େ ଯିବା କଥା ଗଲୁ। ତେଣୁ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ବି ପରିଚୟପତ୍ର ଥାଏ। ସେ ଏଠିକି ଆମେରିକା ଆସିଥାନ୍ତୁ, ଆମେରିକାର କୌଣସି ସାଇଟ୍ ସିଇଂ ବି ଯାଆନ୍ତୁ, ସବୁବେଳେ ପରିଚୟପତ୍ରଟାକୁ ଧରିକି ସେ ଯାଆନ୍ତି। ତେଣୁ ଏଥିରୁ ହେଉଛି ଯେ ଆମେ ସବୁବେଳେ ରଖିବା। କାହିଁକି ଖାଲି ସମ୍ମିଳନୀ କଥା କାହିଁ କହୁଛନ୍ତି? ଯୁଆଡ଼େ ବି ଯାଉଛନ୍ତି ପାଖରେ ବ୍ୟାଗ୍ଟେ ତ ରହୁଛି ନା, ବ୍ୟାଗ୍ ଭିତରେ ପରିଚୟପତ୍ରଟି ରଖିଥାନ୍ତୁ। କାହିଁକିନା ଠାକୁର ସବୁବେଳେ ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଯିବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଠାକୁରଙ୍କ ନିଜ କଥାରୁ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଦେଇ କହୁଛି। ଆମର ନୃପେନ ରାୟ ତାଙ୍କର ଜଣେ ଅତି ଉଚ୍ଚତରର ଭକ୍ତ, ସିଏ ଯାହାଙ୍କୁ ସ୍ୱରୂପାନନ୍ଦ ସିଏ ଦାଢ଼ି ରଖୁଥିଲେ, କାହିଁକିନା ତାଙ୍କୁ ଠାକୁର ସନ୍ନ୍ୟାସ ଦେଇଥିଲେ, ଗୃହୀ ସନ୍ନ୍ୟାସୀ। ସେ ଥରେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖା ହେଲା, କୁଣ୍ଡାକୁଣ୍ଡି ହେଲେ, ତାପରେ ସେ ତାଙ୍କ ଦାଢ଼ିଟାକୁ ଧରିକି ଏମିତି ଝୁଲି ପଡ଼ିଲେ। କହିଲେ ତମ ଭଳିଆ ଭକ୍ତି ମୋ ଭିତରେ କେବେ ଆସିବ? କିଏ କହୁଛନ୍ତି? ସ୍ୱରୂପାନନ୍ଦ ମହାରାଜ କହୁଛନ୍ତି। କାହାକୁ? ନୃପେନ ରାୟକୁ। ସେ ସେଭଳିଆ ଥିଲେ। ଥରେ ଠାକୁର ତାଙ୍କୁ କହିଲେ ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ଯୁଆଡ଼େ ଯାଉଛ ସବୁବେଳେ ଭାବିବ ଠାକୁର ତୁମ ଆଗେ ଆଗେ ଯାଉଛନ୍ତି, କିଛି ଦୂରରେ ଠାକୁର ଅଛନ୍ତି, ତୁମେ ତାଙ୍କୁ ଫଲୋ କରୁଛ। କଥା କ'ଣ ନା, ଆମେ ଯେଉଁ ଏଇ ଭକ୍ତି ମାର୍ଗରେ ଯାଉଛେ, ସବୁବେଳେ ଠାକୁରଙ୍କ ପ୍ରେଜେନ୍ସଟା ଆମକୁ ଅନୁଭବ କରିବା ଦରକାର, ଯେ ଠାକୁର ଆମ ପାଖରେ ଅଛନ୍ତି, ସବୁବେଳେ ଅଛନ୍ତି। ଆମେ କୁଆଡ଼େ ଯାଉଛେ ଭାବିବା ଠାକୁର ଆମ ଆଗରେ ଯାଉଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆପଣ ବ୍ୟାଗରେ ଗୋଟେ ପରିଚୟପତ୍ର ପକେଇ କାନ୍ଧରେ ପକେଇଥାନ୍ତୁ, ମନରେ ସେ ଧାରଣାଟା ଆସିବ ଯେ ଠାକୁର ତ, ପରିଚୟପତ୍ର ହେଉଛି ଠାକୁରଙ୍କର ଗୋଟେ ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍। ତା ଭିତରେ ଆମର ତାଙ୍କୁ ଗୁରୁ ବୋଲି ବରଣ କଲେ, ତାଙ୍କ କଥା ମାନିଲେ, ଜୟଗୁରୁ ମନ୍ତ୍ର ଗ୍ରହଣ କଲେ, ସଂଘ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଚାଲିଲେ, ସବୁ ଜିନିଷ ଏତେ ଲେଖା ହେଇଛି। ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଉପଦେଶ ବି ଅଛି, ଆମର ପ୍ରାର୍ଥନା ସବୁ ଅଛି ତା ଭିତରେ। ଆପଣମାନେ ତ ସବୁଦିନ ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଜାଣିଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ସେଇଟା ଯଦି ପାଖରେ ରହିବ, ଠାକୁର ଅଛନ୍ତି ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଯାଉଛନ୍ତି, ଏଇ ଧାରଣାଟା ଆଉ ଟିକେ ବଦମୂଳ ହେବ ବୋଲି ମୋର ଧାରଣା। ସେଇଟା କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ଧୀରେ ଧୀରେ ଆସିଯିବ, କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। ଭାଇ ଜୟଗୁରୁ, ଟିକେ ମୁଁ ଆଡ୍ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା କରନ୍ତୁ। ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ଯୋଉ କଥା କହିଲେ ଏକଦମ ପରଫେକ୍ଟ କଥା। ସବୁଦିନ ସବୁ ଜୀବନରେ ଆମେ ଏଇଟାକୁ ପ୍ରତିପାଳନ କରିବା ଆବଶ୍ୟକ। କିନ୍ତୁ ପରିସ୍ଥିତି ପରିବେଶକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିକିରି ବିଭାଜିତ ସଂଘ ମାନେ ମଠ, ବିଭାଜିତ ମଠ ଆଉ ସେ ପ୍ରକାର ବିଭାଜିତ ସଂଘ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ନାଁ ନେବାକୁ ଇଚ୍ଛା କରୁନାହିଁ, ଯେତେବେଳେ ଯୋଗାସନ ଭାଇଙ୍କୁ ବିରୋଧ କରିକି 59 ମସିହାରେ ଯେତେବେଳେ ବିଷ୍ଣୁଗୁରୁ କେହି ଜଣେ ବିଶିଷ୍ଟ ଭକ୍ତ ଯେତେବେଳେ ଅଲଗା ହେଇଗଲେ ତାଙ୍କର ଗ୍ରୁପ ଧରିକିରି, ସେଇ ସମୟରେ ଅନ୍ତରଙ୍ଗ ଆଲୋଚନା ବହୁତ କରିବା ପାଇଁ କଟକ ଜିଲ୍ଲା ସଂଘରେ ଭାଇ ଯାଉଥିଲେ। ଆଉ ସେଥିରେ କେବଳ କଟକ ଜିଲ୍ଲା ସଂଘର ଭାଇମାନେ ଯୋଗ ଦେଉନଥିଲେ, ସେତେବେଳେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ସମସ୍ତେ ମଧ୍ୟ ଯାଉଥିଲେ କଟକ ଜିଲ୍ଲା ସଂଘ ପୂଜାକୁ ଯୋଗ ଦେବା ପାଇଁ। ଆମେ ମଧ୍ୟ ଯାଉଥିଲୁ, ଆମ ପିଲାଦିନେ ମନେ ଅଛି ଆମର। କିନ୍ତୁ ଏଇଟା 59 ମସିହାର ଜିନିଷ, ତେଣୁ ସେତେବେଳେ ସେଇଥିପାଇଁ ପରିଚୟପତ୍ର ଆଣିବା ପାଇଁ ବୋଧ ହୁଏ କୁହାଯାଇଥିଲା। ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ତାକୁ ଆଉ ଟିକେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ କରିଦେଇପାରିବେ। ସେଇ ପରିବେଶକୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିକି ପରିଚୟପତ୍ର ଆଣିବାକୁ ତାଙ୍କୁ କୁହାଯାଉଥିଲା। ସେଇ ସମୟରେ ବହୁତ, ଆଜ୍ଞା ସରି କହିସାରନ୍ତୁ ଭାଇ।
ହଁ ସେଇ ସମୟରେ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆମ ପରିଚୟପତ୍ର ଧରିକିରି ଅଲଗା ସଂଘ ଗଠନ କଲେ। ଜାଣିଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ ଜଗତସିଂହପୁରରେ ଏବଂ କେଉଁଝରରେ ଯେଉଁଭଳି ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ବର୍ତ୍ତମାନର ଜଗତସିଂହପୁର ଜିଲ୍ଲା ଆଉ କେଉଁଝର ଜିଲ୍ଲାରେ ଯେମିତି ସଂଘ ଗଢ଼ି ଉଠିଲା ତାଙ୍କ ବିରୋଧୀଙ୍କ ଗ୍ରୁପରେ। ତେଣୁ ସେଇ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିକି ବୋଧହୁଏ 19 ମସିହାରେ ଏଇଟା ହେଇଥିବ ବୋଲି ମୋର ବିଶ୍ୱାସ ହଉଛି ଆଉ ଜ୍ଞାନ ଭାଇ ହଁ ଟିକେ ନାଇଁ ବରିଷ୍ଠ ଆପଣ ସେ ଯଦି କହିପାରିବେ କଥା। ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ ଭାଇ ଜୟ ଦେଖିବେ, ହଁ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ଜୟଗୁରୁ। ଏଇଟା ହଉଛି 59ରେ ଆପଣ ଯୋଉ ବିରୋଧ କଥା କହୁନାହାନ୍ତି କି ସେଟା ଟିକେ ପରେ ଆସିଲା, ଯେମିତି ଅଲଗା ହେଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ଇଏ କଲେ। ଏ ସମୟଟାରେ କଣ ହେଇଥିଲା ନା ମଝିରେ ବନମାଳୀ ଭାଇ ତ ଥିଲେ ଟ୍ରଷ୍ଟ ବୋର୍ଡର ମେମ୍ବର ଥିଲେ। ସେ ଥରେ ଯାଇଛନ୍ତି ଟ୍ରଷ୍ଟ ବୋର୍ଡ ମିଟିଂକୁ, ତାଙ୍କୁ ମଠ ସାଇଡରୁ ଟିକେ ପ୍ରେସର କଲେ ଯେ ନୀଳାଚଳ ଶାସନଙ୍କୁ ଆଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ମିଶେଇ ଦିଅ। ଯୋଉଠି ଆମର ପରିଚୟ ପତ୍ର ଆସିଲା, ଗୋଟେ ସେବକ ସଂଘ ବୋଲି ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ଗଠନ କଲେ, ସେ ପରିଚାଳକ ପୋଷ୍ଟଟା ଆସିଲା ସେଇ ସମୟରେ। ସେଇ ହଉଛି ଏଇଟା ହଉଛି 59, ସେଟା 55, 56, 57 ସେଇ ସମୟର କଥା। ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ଡେଟ୍ ମୁଁ ଜାଣିନି। ଭାଇ ଆସିକିରି କହିଲେ ଆଉ ଆଙ୍କୁ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇଙ୍କୁ, ଆଉ ଇଏ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ଦେଖିଲେ ବଡ ଅସୁବିଧା କଥା, ସିଏ ତ ସେମାନେ ସବୁ ଦୀକ୍ଷା ଫିକ୍ଷା ଦଉଛନ୍ତି, ଆମକୁ ଫେର ବାଧ୍ୟ କରିବେ ଦୀକ୍ଷା ଦେବାକୁ। ତେଣୁ ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ସେତେବେଳେ ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ କଲେ, ଯାହା ଫଳରେ କି ଠାକୁରଙ୍କର ଭାବଧାରାଟା ଆମେ କେମିତି ଧରିକି ରଖିପାରିବା। ଠାକୁର କହିଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଯେ ମୁଁ ବିଧେଇ ହେଲେ ବି ଏବେ ଯେମିତି ତୁମକୁ ପରିଚାଳିତ କରୁଛି ସେମିତି ପରିଚାଳିତ କରିବି। ତେଣୁ ଆଉ ଜଣଙ୍କ ଠାରୁ ଦୀକ୍ଷା ନେଲେ ଠାକୁରଙ୍କୁ ତ ଗୁରୁ କଲାବେଳକୁ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହବ, ଇଏ ଜଣେ ଗୁରୁ ସିଏ ଜଣେ ଗୁରୁ ଭିତରେ କନଫ୍ଲିକ୍ଟ ହବ। ସେଇ ସକାଶେ ଏଇ ଜିନିଷ ଗୁଡା ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଉ ଟୁନା ଭାଇ ଆପଣ ଯୋଉ କଥା କହୁଛନ୍ତି ସେଇଟା ବେଶୀ ଜୋରରେ ବଢିଲା 65 ନା 66 ବୋଧେ, ଭୁବନେଶ୍ୱର ସମ୍ମିଳନୀ ସାର୍ବଭୌମ ସମ୍ମିଳନୀ ପରେ। ବହୁତ ଲୋକ ଛାଡିକି ଚାଲିଗଲେ, ଯୋଉ ନା ସବୁ କହିଲେ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଅନ୍ୟ ସଂଘ ସବୁ ଗଢି ଉଠିଲା। 59 ବେଳକୁ ମୋ ଧାରଣାରେ ପ୍ରାୟ ହେଇନି, କିନ୍ତୁ ଏଇ ପ୍ରୋବ୍ଲେମଟା ହେଇଥିଲା। ନିଜେ ବନମାଳୀ ଭାଇ ଆସିକିରି 2-3 ଜଣ କାହାକୁ ଦୀକ୍ଷା ବି ଦେଇଥିଲେ। ତାପରେ ସେ ରିଏଲାଇଜ କଲେ ଯେ ଯାହାକୁ ଦୀକ୍ଷା ଦେଲେ ସେମାନେ ଆସି ତାଙ୍କୁ ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଆସିକି କହିଲେ ଯେ ତୁମେ ଗୁରୁ ବୋଲି ଭାବିକି ମୁଣ୍ଡିଆ ମାରିଲେ। ସେଠୁ ସିଏ ଆସିକି ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ କହିଲା, ଆରେ ତୁ ତ ଠିକ କଥା କହୁଥିଲୁ, ଆଉ ମୁଁ ଆଙ୍କୁ ଦୀକ୍ଷା ଦେଲି, ସେମାନେ ମତେ ଭାବୁଛନ୍ତି ଗୁରୁ। ମୁଁ କଣ ଗୁରୁ? ମୁଁ କଣ ନିଜେ କେମିତି ଉଦ୍ଧାର ପାଇବି ଠାକୁରଙ୍କୁ ଭରସା କରିଛି, ମୁଁ କଣ ସେ କଥା କରିପାରିବି? ତେଣୁ ସେ ତାପରେ ବନ୍ଦ କରିଦେଲେ, ଆଉ କଲେନି। ଧୀରେ ଧୀରେ ବୁଝିଗଲେ। ବନମାଳୀ ଭାଇ ଟିକେ ଭାବପୂର୍ଣ୍ଣ ଲୋକ ଥିଲେ, ଭାରି ଭାବୁକ ଥିଲେ। ତେଣୁ ତା ଭିତରେ ଟିକେ ଭଳି ଯାଇଥିଲେ, ତାପରେ ବୁଝିଗଲେ। ଦୁର୍ଗାଚରଣ ଭାଇ ଯାହା କହିଲେ ତାଙ୍କରି କଥାରେ ଚଳିଲା, ଯାହା ଫଳରେ କି ଠାକୁରଙ୍କ ସେଇ ଭାବଧାରାଟା ଏଠି ରକ୍ଷା ହେଲା। ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ ଦ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଥିଙ୍ଗ ଆମେ ଜାଣିବା କଥା, ଯେ ଠାକୁରଙ୍କ ଭାବଧାରାଟା କେଡ଼େ କଷ୍ଟ କରିକି ସେ ରକ୍ଷା କରିଥିଲେ ବୋଲି ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ସଂଘଟିଏ ହେଇପାରିଲା। ତାପରେ ଆଜ୍ଞା ହଉ ଭାଇ ବୋଧେ ତୁଷାର ସରିଗଲା। ଭାଇଙ୍କର ସେ ଆଜ୍ଞା ତୁଷାର ଭାଇ ଲେଖିଛନ୍ତି ଯେ ଆମକୁ ଛୁଆ ବେଳୁ ବି ଶିଖା ହେଇଛି ପରିଚୟପତ୍ର ସାଙ୍ଗରେ ନେଇକି ଯିବା ପାଇଁ, ମୁଁ ଏବେ ବି ନେଇକି ଯାଉଛି। ତାଙ୍କର ଯେ ହଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଟା ଥିଲା ଯେ ସମ୍ମିଳନୀ ନବାଟା ବାଧ୍ୟ କି? ତେଣୁ ଆପଣ ତ ଉତ୍ତର ତାର ଦେଇଦେଲେ। ତେଣୁ ଆମେ ନେଇ ସବୁବେଳେ ତ ସବୁ ଜାଗାରେ ନେବେ, ସମ୍ମିଳନୀ କାହିଁ ନେବେନି? ହଁ ତେଣୁ ନବା କି ନାହିଁ, ତେଣୁ ସେଟା ହଁ ନେଲେ ଭଲ। ଆଉ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ଆଚ୍ଛା ନାଇଁ ଆମର ନେବେ ତ, ଆପଣ ତ କହୁଛନ୍ତି ସବୁ ଜାଗାକୁ ନଉଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ସମ୍ମିଳନୀ କାହିଁ ନେବେନି? ସମ୍ମିଳନୀ ହେଲା ବୋଲି ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ଯିବେ ନା କଣ? ଭାଇ ସେ ସେଇ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଜିଲ୍ଲା ସବୁବେଳେ ସମ୍ମିଳନୀ ସବୁବେଳେ ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଠାକୁର ଅଛନ୍ତି। ଏଇ ଧାରଣାଟା ଆମର ବଦ୍ଧମୂଳ ହବା ଦରକାର। ରହୁନି, ବହୁତ ସମୟ ରହୁନି, ସବୁବେଳେ ବଦ୍ଧମୂଳ ହବା ଦରକାର। ଠାକୁର ଆମ ଭିତରେ ଅଛନ୍ତି, ଆମେ ତାର ରିପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ ତାଙ୍କ ପରିଚୟ ପତ୍ର ନେଇକି ଯାଉ। ଆମ ସନ୍ତୋଷ ସାଙ୍ଗରେ ସେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଟା ଅଛି ଯେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଗାଡିରେ ଯାଉଛୁ ସେତେବେଳେ ଠାକୁର ଆମ ସାଙ୍ଗେ ଯାଉଛନ୍ତି, ସେ ଭାବନା ଆମର ରହିବା ଉଚିତ। ଆମେ ଠାକୁରଙ୍କୁ ହଁ ଗାଡିରେ ବସି ନେଇକି ଯାଉଛୁ। ହଁ ହଁ କାହିଁ ରହିବନି। ହୁଁ ଆମର ଜଣେ ଭାଇ ଭାଇ ଅଛନ୍ତି, ଦିଲ୍ଲୀ ସମ୍ମିଳନୀରେ ସେ ଭାବ ବିନିମୟ କରିଥିଲେ। ଆମ ସଭାପତି ହେବେ ହଁ ରବି ଭାଇ, ଆମର ଅତି ପ୍ରିୟ ବ୍ରଜ ଭାଇ, ସେ ଗୋଟେ ଭାବ ବିନିମୟ କରିଥିଲେ। ତା ଦେହରେ କୋଉଠି ଦିଲ୍ଲୀ ସମ୍ମିଳନୀରେ ହଁ ଦିଲ୍ଲୀରେ ତା ଦେହରେ କହିଛି। ସିଏ ସେଇଆ କରନ୍ତି। ଗାଡିରେ ବସିଛନ୍ତି, ସାଇଡ ସିଟରେ ଠାକୁର ବସିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ନେଇକରି ଗଲେ। ସେ ନିଜେ ବାହାରିକି ପଳେଇ ଆସିବେ, ତାଙ୍କ ବ୍ୟାଗ୍ ଧରିବେ, ବ୍ୟାଗ୍ ଧରିକି ସେପଟ ସାଇଡଟା ଟିକେ ଖୋଲିବେ, ଠାକୁରଙ୍କୁ କହିବେ ଚାଲ ମୋ ସାଙ୍ଗରେ, ତାପରେ କବାଟ ବନ୍ଦ କରିବେ। ସେଠୁ ଯିବେ ତାଙ୍କ ଅଫିସରେ ଗୋଟେ ଚେୟାର ରଖିଥାନ୍ତି, ସେ ଚେୟାରରେ ଯେମିତି କେହି ବସିବେନି, ସେଠି ଠାକୁର ବସିଛନ୍ତି ବୋଲି ସବୁବେଳେ ଭାବିବେ। ଏମିତି ଅଛନ୍ତି ବହୁତ ବହୁତ ଜଣ ଭକ୍ତ ଏମିତି କରନ୍ତି। ଏଇଟା ବହୁତ ଭାବପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଉ ମାନେ ଅନୁସରଣୀୟ, ଅନୁକରଣୀୟ ବି, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚାହାନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଆମର ତାର ବେସିକ ପ୍ରିନ୍ସିପଲଟା ଭାଇ ହେଲା, ତା ବେସିକ ପ୍ରିନ୍ସିପଲଟା ହେଲା ସବୁବେଳେ ମନେ ରଖିବେ ଠାକୁର ଆମ ସାଙ୍ଗରେ ଅଛନ୍ତି।
सेटा हला बेसिक प्रिंसिपल आपण जो बाटरे करंतु जोटा आपन भल लागुची करंतु किंतु सबले मन रखता ठाकुर हम संगे अछंती इंटीग्रल पार्ट ऑफ अस भाई ज्ञान है जोटा कहले लास्ट लाइन सेटा हमर मेसेज किंतु एटी टिके सामभाईकर इंटरप्रिटेशन टिके कहूची जे परवर्ती अवस्था दुर्गाशनाई कौन से गोटे जगह आलोचना को कोट करी से कहितले सामभाई दुर्गाशना के आलोचना को कोट करी कहले जे समस्त धारणा हला जे पॉकेट रे मोर ठाकुर अछंती आ कोठी नाहंती से थरे जणे भाई जाउथले एक्सीडेंट हे गला तांकर परिचय पत्र पॉकेट रे थिला से कहले परिचय पत्र तो मोर पॉकेट रे थिला मोर एक्सीडेंट काहे केला ठाकुर तुम संगे थिले केमदी एक्सीडेंट हला तेणु दुर्गाशनाई परे कहले जे तुम जो धारणा हेला जे पॉकेट रे ठाकुर अछंती ठाकुर पॉकेट न थांती हृदय रे थांती अंतर रे थांती सब बेले से हम संगे अछंती ए धारणा में मने पकी बोले हम उपलब्धि करि परना जोटा ज्ञान है लास्ट लाइन कहले प्रति मुहूर्त ठाकुर हम पाखे अछंती ए धारणा हमर रहिबा उचित सेही उद्देश्य रे से कहितले परिचय पत्र संगे धरि की जिबा पई तेणु परवर्ती अवस्था रे दुर्गाशनाई ए आलोचना को कोट करी सामय कहले जे ठाकुर सबले अंतर रे अछंती परिचय पत्र संगे नै गले जे ठाकुर अछंती तापर नाहंती से धारणा जेमती कहार न रहू ठाकुर हम अंतर इम्पोर्टेंट भाई भाई जा कहले सेटा बहुत इम्पोर्टेंट हम भीतर से धारणाटा बेले बेले पळे आसे जे फिजिकली गोटे सहित अटैच कर केना हमर गोटे फिजिकल बॉडी अछि तो तेणु आ गोटे फिजिकल सहित अटैच कर ता न से अंतर भीतर अछंती किंतु एटा नेले मने पड़िबे या जाने हमर परिचय कोन हमर परिचय हम ठाकुर लोक बास हमर आ कोन अलवा परिचय आ ठाकुर सेवक ठाकुर लोक ठाकुर सेवक सेवा करे हमर आ किसी सेपरेट परिचय हमर आ किसी रे हमें श्री श्री निगमानंदकर आश्रित सेति के हमर परिचय आज्ञा हो भाई रहिबा समय हेगला आ गोटे अछि टिके आ गोटे क्वेश्चन से भाई करथि जे तुसारे पछने जिला सम्मेलनटा कोन आंचलिक पूजा जो आगु जिला सम्मेलन होतला एबे जो आंचलिक पूजा होची ता एका टाइप रो हाँ से एका जिनस से तोळे बेसी जिला नथिले कटक जिला ही थिले आउ बालेश्वर रे जिला संघ हला परे एबे हमर तो स्ट्रक्चर हे जे ओडिसा भितरे बाहर भी गोटे गोटे जिला संघ करा हिची सेही जिनस हम से जो भाई लिखिछन हम जो आलोचना करथिले जो नवरत्न ऊपर तो भाई लिखिछन दीर्घेश्वरम भाई लिखिछन नवनिधि एंड नवरत्न निश्चित अलग भाई नवनिधि गोटे कोन दिन नव से नवनिधि लिखिछन से भाई आ भाई अनुरोध कर जे भाई थिबे लाइन रे आ टिके जाको क्लियर कर देबे जानि होने नवनिधि आ नवरत्न निश्चित अलग भाई ए लिखिछन लाइन रे खाली अच्छा ठीक अछि भाई हां बस एति आउ आज रात क्वेश्चन अछि आ कुछ नाही भाई बड़ भाई आपण आगु को बढ़ंतु आगे आगे तुषार भाई कर अनुरोध हमें निश्चिंत भाबरे आलोचना करिवे एवं केमती कार्यकारी हे परिबो भविष्य से लागि प्रयत्न करिवो हम सुभाष मिश्र भाई पचारचंती जे पादासन फुलटा नबा उचित की जो प्रणाम करी सब फुलर फाटे पादासन धरि आसंत ने फुल टिके आगे मा मु कहि परिबे से विषय टिके मु थर सुनिथिले मना करथिले उचित नबा उचित नु बोली हां पवित्रता रक्षा करिया को पड़े सेतिरे हां हां भाई सेटा को श्याम भाई मध्ये आलोचना करथिले जे जहां ठाकुर को अर्पण करा जे सेठु आनिबो नाही तेनु पादासन जो फूल दिया जे ठाकुर सेटा को हमर ग्रहण करिवा पई अधिकार नाही सेटा ठाकुरंगर हे गला तापरे जो हमर पादासन फूल आनी कि सभापति आसन दे सिखोचन जे फूल छुआई दे के नै आसीबो फूल आ सेठु पादासन काढी के आ गोटे आनिमनी जे कहउतले से कथा सेटा मु टिके मने पके देली भाई भाईंगर आगे हम निन्निमा कर गोटे रहिला अभियोग हम ऊपर मो क्वेश्चन ता 2 दिन हलाने एपंत डिस्कशन हेई पाइलानी तणो आज तो टाइम हे गेलानी आमे सेटा 3 दिन कर दवा तो आसंता काली निश्चित फास्ट आवर रे मु ज्ञान एटा अनुरोध करबी जेमति फास्ट आवर क्वेश्चन ता डिस्कशन हबो निन्निमा को क्वेश्चन हां ठीक अछि काली हमें आज ठीक अछि इंग्लिश जीवन परे इंग्लिश जीवन पर पढ़िया परे हमें क्वेश्चन ता आंसर कर डिस्कशन करिया तापर फिर अन्य क्वेश्चन को जिवा आज हमर देवासी भाई को कहूची रिक्वेस्ट करची देवासी भाई जदी अछंती लाइन रे और रमेश भाई से क्वेश्चन ता मोर टिके टिके माने अछि काळे भूल कर देबे से मु आपन व्हाट्सएप पर पठे देबे
ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜ୍ଞା, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ରେ ଆଜ୍ଞା। ପଠେଇଦେବି। ହଁ, ବଢିଆ ବଢିଆ ଆଜ୍ଞା। କରିଦେବା। ହଉ, ଆମର ଏତିକି। ଆମ ନିନିମାଙ୍କ ଅଭିଯୋଗ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଆମେ ତାକୁ ପାଳନ କରିବୁ। ଆଉ ଆସନ୍ତାକାଲି କରିବା। ସଦାବେଳେ ବଡ ଭାଇ ଏଥର ଆଜ୍ଞା କ୍ଲୋଜ କରନ୍ତୁ ଆଉ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ବିଦ୍ୟା ପ୍ରାର୍ଥନା ସହିତ ଜରୁରୀ କୀର୍ତ୍ତନ ଆଉ। ଓକେ। ଆସନ୍ତାକାଲି ସମସ୍ତେ ଯଥା ସମୟରେ ରାତ୍ରି 9ଟା ସମୟରେ ସମସ୍ତେ ପୁଣି ସଦାଇ ଏଇନେ ଅପୂର୍ବ ଗ୍ରନ୍ଥର ନିଗମ ସଦାଇ ସଭାରେ ସମସ୍ତେ ଯୋଗ ଦେବେ। ତା ସହିତ ଆଜିର ଜୟଗୁରୁ ସଂକୀର୍ତ୍ତନ ସହିତ ଆଜିର ସଦାଇ ସଭା ବନ୍ଦ କରାଯିବ। ଜୟ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଗୁରୁ ଜୟ ଜୟ ଗୁରୁ।